Inatsisartunut qinersisussanngorpugut. Tamanna Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinneranni ullumi amerlanerussuteqartunit siunnerfigineqarpoq. Nuannaarlungalu uggorivara. Qilanaarivarput, nalunngilarput ukiut kingulliit politikkimi silarsuaq immaqa anorersuarfiunikuusoq. Qineqqusaarnerpassuarnik saappallaarnera eqqaassanngikkaanni naammassinissaa qilanaariinnarpara. Inatsisartunut qinersinissaq ullumi nutaarsiassiinissatsinni sammingaatsiassavarput. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut siusinaartumik qinersisoqarnissaa aprilip arfernganut ullulerneqarnissaa, tassa kommunimut qinersinissamut aamma ulloritinneqartumut Inatsisartuni illuatungiliuttunit siunnersuutigineqarpoq. Tamannali partiit ilaanninngaanniit isumaqatigineqanngimmat Inatsisartuni ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Tassa qinersinissaq ullulerneqarnissaa taanna apeqqutaaginnarpoq massakkut. Siunnersuutimik qaqitsisut tikikkoornikuuaat april arferngat. Taavali partiit ilaanninngaanniit ulloq taanna tulluanngitsutut isigineqarpoq. Taamaammat ataatsimiititaliaq qanittut aalajangissanersoq pissanganassooq aappassaaneerinnginneranni. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartuni suleqatigisimasani Inatsisartuni qinersinissamut illuatungiliuttut siunnersuutaat oqallisigineqarnerani qujaffigai. Ukiut arfinillit sinnerlugit akisussaaffik tigunnikuuara. Nuannersut nuanniitsullu aalajangeeqataaffiginikuullugit. Kisianni uani partiit assigiinngitsut aamma suleqatigisaqattaareernikuullugit angusarpassuit taakkua inuiaqatigiinni aamma eqqaamassavagut. Ilissi tassani akuusarassi. Amerlanerussuteqarnikkut aalajangikkat taakkua aamma akuuffigisarpasi. Imaanngilaq taava naalakkersuisooqatigiinninngaanniit tunuaraanni taava suna tamaat ajortunngortartoq. Naamik, siunnerfipput, ingerlaarfipput, ingerlaffigisimavarput. Massakkulli killiffissaa aajuna. Taamaammat uani takusiilernanga qujavunga tamanut suleqatigiinnitsinnut. Inatsisartunut qinersinissaq qularnarunnaaraluartoq Inatsisartut akunnerni qassiusuni ullumi oqallipput. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat aqqanermut aallartippoq, Inatsisartunullu qinersinissaq qaqugu pinissaa aalajangernaveerneqarluni. Inatsisartuni ilaasortat ulloq manna puigunaatittussaallugu oqaatigaa. Atagulu Inatsisartuni susoqarpiarnersoq takusaqarfigilaariartigu. Siulittaasup qujanaq aamma. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat aallartimmat pisarnermiit allaaneruvoq. Inatsisartunut qinersinissaq partiit amerlanerussuteqartuniit noqqaassutigineqareersorlu Inatsisartunut siusinaartumik qinersinissaq piviusunngorsinnaanngorpoq. Inatsisartut oqaluttarfiani partiit siulittaasui oqaaseqarnerini Siumup siulittaasuata qinersisoqarnissaanut akuersissallutik oqaatigaa. Piffissaq utertissinnaanngilarput, allaanerulersinnaanngilarput, tassa taanna akisussaaffik tigullugu alloriaqqinnissaq tullia taanna tiguinnartariaqarparput. Naalakkersuisut qujanarujorujussuaq. Inatsisartunilu oqaluttarfik qineqqusaarfittut atorneqannginnissaa siunertaralugu Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Naleraq aamma Atassut qinersinissamut noqqaassuteqaraluarput. Oqallinnerli aallartimmat qineqqusaartut imminnut nersualaartut qujasullu initupput. Demokraatiniit Atassummiillu qinersisoqarnissaa qilanaarineqarpoq. Qilanaarivarput, nalunngilarput ukiut kingulliit politikkimi silarsuaq immaqa anorersuarfiunikuusoq. Kisianni ajukkunnata piareersimalluta uagut qineqqusaassaagut. Qineqqusaarnerpassuarnik saappallaarnera eqqaassanngikkakkaanni naammassinissaa qilanaariinnarpara. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut qinersisoqarnissaa piumasarinikuuaat. Aqqaluaq B. Egedeli nuannaarlunilu uggorinnippoq. Nuannaarlungalu uggorivara. Kisianni pitsaanerpaartaaq uaniisorivara oqartussaaqataaneq naqissuserneqalermat inuiaallu naalakkersuinermut sunniuteqarsinnaanera maannakkut periarfissinniarparput taanna iluatsilermat. Demokraatit qaammat una naalakkersuisooqataajunnaarput. Demokraatilli siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aatsaat qineqqusaartussanngorami ulloq una puigunaatissamaarpaa. Ulloq nuannersutut, uanga qineqqusaaleruma maannakkut aatsaavissuaq qineqqusaartussaavunga. Taamaammat ulloq uannut inuttut immikkut aamma isumaqarpoq. Kisianni piareersimaffigivarput aamma nalunikuunngilarput ulloq takkuttoq qanoq innersoq. Inatsisartunut qinersinissaq ullulerneqarnissaa partiit akornanni isumaqataaffigineqanngimmat qinersinissamut siunnersuut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Akunnernilu arlaqartuni ataatsimiititaliami oqallisigineqarluni. Kommunimullu qinersinissamut kalluaasinnaanera pissangatigineqarpoq. Innarliilaarsinnaanera taanna uggornartorujussuussammat. Kisianni tassa Inatsisartut aalajangigassarivaat taanna ulluliinissaq taannalu naalaarparput. Partiit qineqqusaarnissaminut piareersariaananngortussaapput Inatsisartunilu ilaasortat illoqarfigisaminut nunaqarfigisaminut angerlariaananngussallutik. Atassut tunuliaqutaralugu qineqqusaartussamik tutsiuttoqareersoq Aqqalu Jeremiassenip oqaatigaa. Attaanginnaq Siuaq K. Heilmann. Ataqqi nammineq oqaluttarfimmioqarpoq. Imaattumik apeqquteqarnermini nammineq erseqqissarpaassassaq saqqissaqqaarlunigooq. Maanna toqqaannartumik Inatsisartoqarfimmiittumut attaveqassaagut. Suleqaterput Nina Vivi Møller Andersen. Inatsisartuni ullumikkut malinnaavutit. Maannakkut susoqarpa? 3 minut qaangiupput aappassaarneqarnerani akuersisut 27-upput ataaserlu taaseqataanani, ullumi Kujataaniit amigaatsiginikuuarput sisamat tikinnissaat Inatsisartuni ilaasortat. Nina Vivi. Massakkullu maani nikorfaqatigivakka. Nina Vivi, ja. Uteqqilaaruk siulleq tusaanngitsooratsigu qanoruna aallartissuteqarpit, susoqarpa? Aap. Tassa aatsaaginnaq aappassaarneqarnerani akuersissutigineqarpoq 27 akuersipput ataaserlu taaseqataanani. Maannalu maani isersimaqatigivakka, Siumut siulittaasuat Erik Jensen. Tassa massakkut aprilip arfernanni qinersinissaq qulakkeerneqalerpoq. Qanittut kommunimut qinersinissaq Inatsisartunullu qinersinissaq Siumummiit kalluarnaveersaassavisiuk? Soorunami kalluartariaqalertussanngorparput massakkut, taanna soorunami ajuusaarutigivarput, aallaqqaammulli oqariartuutiginikuugaluaratsigu kommuninut qinersinissaq innarlernaveersaarlugu inissinneqarnissaa taanna ujartornikuusimagaluarpoq. Kisianni tassa tamatta oqartussaaqataanerat partiillu amerlanerit oqariartuutaat uagut naalaarlugu taperserlugu aamma taaseqataavugut, taamaalilluta inuiaqatigiit taasitinneqarnissaat aprilip arfernanut kommuninut nunaqarfinnut aqutsisunut kiisalu aamma Inatsisartunut taasitinneqarnissaat tassa oqaluttuarisaanermi immaqa siullerpaamik maani nunatta oqaluttuarisaanerani taanna pisussanngorpoq, pissangatigivarput qanoq inernerup qanoq misilittagarilerumaartussallu innissaat. Tassa massakkut qinersisoqarnissaa, Inatsisartuni qinersisoqarnissaa qulakkeerneqarpoq, qanoq misigivit? Tassa allatut ajornaqaaq, tassa tamatta oqartussaaqataanerat ataani sulivugut. Taakkulu aamma oqariartuutaat aallaavigalugit ingerlasussaagatta tusagassiat tigussavarput aamma inuiaqatigiit kissaataat suleqatigiinnerunissarput partiit akimorlugit ikioqatigiilluta inuiaat nunattalu nukittuumik inissisimanissaannut oqariartornissaannut taanna suleqatigiinnerunissamik oqariartornerat uagut aamma suleqataaffigikutsuussavarput, qularutiginngilarpullu aamma sinerissami Siumukkormiorpassuit aamma taasiartukaalluarnissaat taanna ingerlakkumaarlutigu. Tassa aprilip arfernanni massakkut qinersisussanngorpugut. Mutsi ilissi qinersinissamut noqqaassinikuuvusi, massakkullu qinersisoqalerpoq. Qanoq ippit? Tassa massakkut inuiaqatigiit periarfissinneqassapput politikkikkut massakkut killiffipput nutaamik alloriarfigeqqinnissaanut tunngavissanik pilersitsissallutik. Aammalu taamaalilluni inuiaqatigiinni akisussaaffimmi tigusineq, politikkikkullu ingerlaneq, suleqatigiiffiunerusumik ataatsimoorfiit aallaavigalugit avissaartuuffigullu qitiutippiarunnaarlugu ingerlanissamut pisussaaffeqarnerput tassani annertuumik suliffigissagipput neriuutigaarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tassa massakkut pingajussaarneqarpoq, taasiartulerput massakkut. Tassa taasiartussuunga. Ja, ajunngilaq, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit. Tassa massakkut pingajussaarneqarluni massakkut taasipput, tassa aprilip arfernanni kommunimut qinersissaagut taavalu aamma Inatsisartunut aamma qinersisoqarumaarpoq. Tassa tamaanga studiamut uteqqiinnarsinnaavugut. Nina Vivimut qujavugut. Inatsisartunut qinersinissaq pillugu sammisaqaannarallassaagut. Ikerinnakkut Inatsisartunut qinersisoqartussanngornera aqqusinermi naapitatta ilaasa ilimagereersimagamikku ajoriffissaqartinnginnerarpaat ilaasalu aamma uggoralugu. Qinersisoqarneratigut pissaaneqarniuttoqarpallaarunnaassasoq qinersisartut aqqusinermi naapitatta neriuutigaat. Qinigassanngortittussalli kiinnat nutaartaqarluassasut aamma neriuutigineqarpoq. Ikerinnakkut Inatsisartunut qinersisoqartussanngornera aqqusinermi naapitatta ajorinnginnerarpaat. Altuaajaaneqaaq silaanni salinneqassapput Inatsisartut iluanni taamatut isikkoqartariaqalersimagami naammagittarluta atiginassavarput. Qinersisariaqarpugut kisianni uggornarpoq taamatut politikkikkut inissittoqartarnera. Ukua suliatigut taavalu nunatta ingerlanneqarneranut aamma sunniuteqartarmata. Politikkikkut eqqissiviliortoqarnera qinersisartut apersukkatta tusagassiuutitigut malinnaaffigisimagamikku qinersisoqarnissaa ilaasa ilimagereersimavaat. Radiokkut fjernsynikkut malinnaaffiginerani, malinnaaffigisarnerani taama isikkoqariartorneri imaattorput, pipput. Inatsisartunullu qineqqusaartoqartussanngormat aqqusinermi naapitatta kiinanik nutaanik amerlanerusunik takunissartik qilanaaralugu pissanganarnerarpaat. Neriuppunga nutaanik, kiinanik nutaanik takiortussuugut. Taakku pisoqasaanngornikkut ilaa aamma qinigassanngorteqqippaleraat ullumi fjernsynikkut malinnaanerni. Neriuppunga nutaanik nutaavinnik ilaanni taarsersorneqassasut. Una qinersinissaq isumaqassannginnami allannguuteqartoqassanngippat. Taamaakkami naatsorsuutigilluinnarpara qinersisoqarpat allannguuteqartoqangaatsiarnissaa taanna. Qinersisartutut uanga naatsorsuutigivara allannguuteqartoqartariaqartoq qinersissagutta. Qinersisartunik januaarimi isumasiuinermi nutaami Inatsisartuni partiit minnerit tassalu suleqatigiissitsisut aamma Nunatta Qitornai Inatsisartunut massakkut qinersisoqassappat isertitaqassanngitsut inerniliunneqarpoq. Tamanna ilisimatusaqatigiit ilaatigut Ilisimatusarfimmeersut qinersisartut isumaannik misissuineranni erserpoq. Inatsisartut amerlanerussuteqartut qinersisoqarnissaa siunnerfigaat. Inatsisartunut qinersinermi partii sorleq qinissanerlugu qinersisartut januaarimi aperineqarput. Aperineqartuni 939-usuni 63 procentiisa partiimik sorlermik qinersissanerlutik oqaatigaat. Inuit Ataqatigiit siuariarnerpaapput Inatsisartuni 13-inik ilaasortaatitaqalissallutik. Maanna arfineq-pingasunik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarput. Siumut maanna qulinik ilaasortaatitaqartut qulingiluanik ilaasortaatitaqalissallutik. Demokraatit maanna arfinilinnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut pingasunik ilaasortaatitaqalissasut qinersisartut isumaannik januaarimi isumasiuinermi inerniliunneqarpoq. Suleqatigiissitsisut siulittaasuata innuttaasut isumasiorneqarneranit inerniliussaasoq ima akissuteqarfigaa. Sidste gang, så lige inden valget. Kingullermi qinersisoqarmat sapaatit akunneri arfinillit qineqqusaareernerup kingorna 2,4 procentimik angusaqarpugut. Maannalu qaammatit pingasut kingulliit saassuttarineqareerlunga 2,1 procentimiimmat kiisalu kisitsisit kukkuneqakkajuttarmata sassarnitsinni Inatsisartunut iseqqinnissarput naatsorsuutigaarput. Qinersisartugut unneqqarissut tamatumunnga qujaffigerusuppakka. Tak til vores trofaste vælgere for det. Atassut Inatsisartuni maanna marlunnik ilaasortaatitaqartut marlunnik ilaasortaatitaqaannassasut Nalerarlu maanna Inatsisartuni sisamanik ilaasortaatitaqartut sisamanik ilaasortaatitaqaannassasut qinersisartunik januaarimi isumasiuinermi inerniliunneqarpoq. Qaqortumi illoqarfiup nutarpasinnerusortaani uani Svinnganikasiani politiit ippassaq nalunaaqutaq marluk eqqaanili sissuerput. Ulorianartoqarnerarlugulu tusagassiuutinut ullumi nalunaaruteqarput. Sivinganngassiani eqqaanilu najugallit angerlarsimaannaqquneqarput inissiarlu qanillat toqquneqarnani. KNR paasissutissanik amerlanerusunik pissarsioraluarpoq iluatsinngitsumik. Inuk inissiat ilaaniittoq isumakuluutigineqartoq politiit annerusumik nassuiaatitalernagu paasissutissiissutigaat. Tassami inummik inissiat ilaaniittumik isumakuluutiginnittoqarneranik politiinut ippassaq ataatsip missaanili nalunaarutiginnittoqarsimavoq. Una aamma. Aviaja Egede Lynge 2015-imiilli meeqqat illersuisuattut atorfeqartoq 2025 tungaanut ingerlaannassasoq Naalakkersuisut aalajangerpaat. Meeqqat illersuisuattut atorfik inuttassarsiorneqarsimalerpoq. Naalakkersuisullu isumaqarput meeqqat illersuisuat pillugu Inatsisartut inatsisaanni aalajangersakkat meeqqallu illersuisuata suliassai piginnaasaasalu tunngavigalugit Aviaja Egede Lynge qinnuteqartuni piukkunnarnersaasoq Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Naalakkersuisup meeqqat illersuisuat pillugu aamma meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiit pillugit Inatsisartut inatsisaat malillugu meeqqat illersuisuannik toqqaasarput. Toqqarneqartorlu meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiinni aamma siulittaasuussaaq. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut Kattuffiata KVK-p KNR-imut nalunaarutigaa nunatsinni inersimasut angutit arnallu volleyballimik ukioq manna pissartanngorniunnissaq Maniitsumi marsip 31-aniit aprilip pingajuannut ingerlanneqartussanngorlugu pilersaarutaasoq. Pilersaarutit siulliit nalunaarutigineqarmata aatsaat siullerpaamik pissartanngorniunneq Kangaamiuni ingerlanneqartussanngoraluarpoq. Naalakkersuisulli katersuuttarnermut killilersuinerit qasukkarmagit illoqarfinni tikittariaannaasuni pisussat ingerlanneqartassasut piumasaqaatigilermassuk Maniitsoq unammiuaarfissatut KVK-mit toqqarneqarpoq. Qaqortumi politiit angut najukkamini imminut ungalusoq ulorianartorsiortitsisinnaasutut nalilerneqartoq politiinit ippassarlu nakkutigineqalerpoq. Ualimullu pingasunngulersoq tigusarineqartoq politiinit nalunaarutigineqarpoq. Angut eqqarsartaatsimigut napparsimasutut politiinillu ilisimaneqartoq inunnik ulorianartorsiortitsinngitsutut nalilerneqartoq pisumilu ulorianartorsiortoqarnissaanut ilimanaateqarmat ippassarli nakkutigineqalerpoq. Illoqarfiup ilaa matoqqatinneqaraluartoq ammaqqinneqareerpoq. Allarluinnarmik naggasiuteqassaagut. Atuakkiortup Jens Peter Olsenip atuakkiaasa arfineq-pingajussaat ilinniusiorfimmit naqitertinneqaqqammerpoq. Atuakkiaa meeqqanut akullernut atuffarissaat Ukatakkut Kussuk saqqummersinneqarpoq. Atuakkiortup atuakkiaa pillugu Akunnaami angerlarsimaffianut pulaarparput. 51-inik ukiullip Jens Peter Olsenip Akunnaami inunngorlunilu peroriartorsimasup Aatap Atuarfiani tiimileriullunilu oqaluffimmi atuaasutut atorfeqartup atuakkiaasa arfineq-pingajussaat ilinniusiorfimmit naqitertinneqaqqammerpoq. Jens Peter Olsen ilinniusiorfik suleqatigalugu aatsaat saqqummersitsivoq. Aatsaat siullermeerlunga misilikkakku, ajornannginnaarpara. Siullermik atuakkiaaniarneq saqqummersitsisarama taava massakkut piumaffigineqarlunga, atuakkioqqusaagama ajornannginnaarpara isummanninngaanniit, siullermik mersernartinnerusaraluarukku kisianni massakkut. Aamma atuakkiannaakka pissanganartulersaarutit, ersinartulersaarutit, meeqqanut taamatut aallaqqusaagamma. Taava tassunga tunngariarmat ajornannginnaarnerani immaqa aamma taanna peqqutaavoq. Jens Peter Olsen atuakkiortutut ilisimaneqalerpoq 1998-imi tupermi misigisapiluk saqqummersikkamiuk. Tamatumallu kingorna ersinartulersaarutit arlariit saqqummersittareerlugit ullumikkut taama saqqummersitseqqippoq. Atuakkiaani nutaamik Kussuk nunaqqatiminut kussuisoq oqaluttuarineqarpoq. Oqaluttuaq taanna qangarujussuaq pisimasuutittuusaarpara, takorluuinnarlugu qanga oqaluttuaq tusartakkagut, atuartakkagut. Taamaallaavigalugu soorlu Kaassassakka immaqa tamatuma pisimasoq nalaanni pisimasuutillugu. Jens Peter naqiterisitsisarfiit assigiinngitsut aqqutigalugit saqqummersitsisareertoq maannakkut ilinniusiorfik suleqatigalugu meeqqanut atuffarissaat Ukatakkut Kussuk saqqummersinneqarpoq. Soorliuna Jens Peterip atuakkiaa ilinniusiorfiup saqqummersissallugu pilerinartissimagaat? Siullermik atuagaq una bestillingsarbejdiuvoq. Ima paasillugu uagut Jens Peter piumaffiginikuuarput atuakkiorsinnaannginnersoq ukunannga, ukunannga, ukunannga imalimmik. Taava Jens Peter toqqarnikuusimavarput maani uku allat saqqummersittagaat meeqqanut atuakkat. Taamaattupajaannik perusulluta, kisianni allanik atuakkiornerup silarsuani periutsinik aalajangersimasunik imaqartussanngorlugu. Atuagaq Ukatakku Kussuk 3000-inngorlugu naqiterneqarpoq. Tamannalu atuakkiortumit nuannaarutigineqarpoq. Nuannaajummernerput tassa meeqqat taamaakkatsingisut, atuartut taamaakkatsingisut atuarsinnaagaat paasillugu. Tassa kikkulluunniit pissarsiarisinnaagaat ilinniusiorfimmut saaffiginnillutik. Nuannaallannarpoq tamannartaa. Meeqqanut akullernut atuffarissaat Jens Peter Olsen suleqatigalugu aamma nanginneqartussaasoq ilinniusiorfiup paasissutissiissutigaa. Tassa ullormi aprilip arfernganni Inatsisartunut qinersisussanngorpugut. Ullormilu politikkikkut pisoqarfiusumi Qanoruumi aallakaatitsinerput naanialissavarput. DMI-miit silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.